Atardi oranan di mas pasá di kuator Gilmar Pik Pisas, lider di partido MFK, a ehersé su derecho di voto na Colegio San Jose na Barber. Esaki ta un poko di lokual tabata e ambiente ku a reina ariba kaya, komo tambe su palabranan despues ku el a kaba di vota. Manera bo ta mira aki, mi a bisa Peter Pan, lokual ta pasa aki ta historia ta bay ta, anto e historia aki ta bay ta un historia grandi ku nos ta komand'é, por ta asina ku nos a bin pa traha kuater aña, mi a bisa nos a haña chèns kuater aña, niun hende no ta haña chèns di bin, entonces esei ta pasando na e momento aki, nos a traha pa e pueblo, anto e pueblo ta rekompensá nos ku esaki. Mi ta baha un bes, nos ta duna tur entrevista. Kon bo ta kuantifiká bo ta bisa kon e viktoria aki? Bon, e viktoria aki, mi ta manda nos e landslide. Landslide ta manda algu grandi ta bin pasa. E asientonan hopi ta bin pa MFK. Mi ke pronostiká, pero e sapato ku mi tin na mi pia aki ta bai ta den museo di historia di Kòrsou. Esei si mi sa ku ta pasa. Pues palabra di Pek Pisas aki yegando na ura electoral pa eherce su derecho di voto aki na Colegio San Jose. Euforia ku tin, lokual m'a bin ta hasi, esaki ta e rekompensa ku mi ta hañando pa trabounan. Anto bo sa, den mi área mi ta, den mi área mi ta fuerte, anto tur hende mira ku MFK pa todo e mundo. Spera mas ku lokual ta relashon ku e isla ruman Aruba. No, mi ke men nos ku Aruba ta ruman, kua gobièrnu ku sinta nos ta traha kuné normal, ke men mi ta spera bin un gobièrnu esei ta kuater luna kaba, si nan ke mi por negoshá pa nan na Aruba ya, pasobra kon bai bin ta durando muchu pa un gobièrnu, entonces esei ta trese iritashon den pueblo, ke men konseho nan ta hasi lihe. Forma gobièrnu si no aki rato ta bin otro mayoria. Esei ta politica. Esei ta miho un gobièrnu di un solo signatura. No, no, ami no sa tuma e kuak sinta mi ta bon ku tur dos, ki men ayanan Kòrsou ku Aruba ta un, anto esei nos ta uni tambe bo mester mira kon nos ta atende ku koho. Yega na onderlinge regeling, anto mesun kos aki ta bay pasa pa loke ta pasa e e e band ku nos tin ku Aruba pa otro kosa. Tin espasio pa mas koperashon estrecho entre e islanan, e ferry, diferente otro. Tur esei nos a papia, lamentablemente nos a logra kapitalisá riba dje, so tur dos banda yega na elekshon. Pa awor ki ora ku kaba si nos ta bega na dje. E emoshonnan ta grandi, ta lokual ku mi a ferwagt, pasobra mi ke bini den mi bario si mi no por pèrdè, ku ta ku ta banda abou, pero henter Kòrsou ta mester kos e momento aki, henter Kòrsou a realisá ku nos ta e tim ku a traha na nan bienestar, nos ta e tim ku a demostrá ku nos ta kapasitá pa e progreso di e pais aki, anto esei a pone ku na e momento aki E pueblo ta dunando nos e atencion, e pueblo ta votando masalmente, e pueblo ta dunando nos e sosten, entonces esaki ta locual cu a mira na e momento aki. Cuatro aña bo pidi? Si, mi a pidi cuatro aña sigur pasobra tin hopi trabou pa traha, nos no a caba ainda, mester mester tin mas espacio pa por sigui cu e trabounan, anto mi a bisa Petro en Pan, awe nos a haña chance di cuatro aña pasa den covid cu mi ta tin e cos bisti aforan, mi a bisa nos a haña cuatro chance e cuatro aña nan ta haña chance bin bek. Esaki a sosodé awe, pero promé boso a puntra mi algu mas, mi ke boso focus abou, awe ta dia di Down Syndrome, ya ka lamentablemente mi no por ta ei, pero e sapatunan aki, mi ke boso focus riba nan, boso sa kon mi fe ta, esakinan ta bai den historia den museo kaminda e historia ta bai ta ku MFK a gana pa medio di un landslide na Kòrsou, esei ta bai bira lokual ta bai bira historia den nos museo, e historia di Kòrsou. Ki minister ta permití pueblo di Kòrsou ku boso a traha riba dje? Bon, mi ke men la manera mi a bisa kaba, nos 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 a bezig ku e progreso di e pais, tin retonan, awor ki mi bai ta bira e retonan ta hopi grandi, un di nan ta e vergrijzing, e e edat, nos 75 mil hende di mitad, sè bo mester a poko emoshoná, mitad di nos hendenan ta 50 pa ariba, esei ta un problema hopi grandi ku nos tin bai atendé kuné, nos tin ku bai atendé pa loke ta trata diversifikashon di nos ekonomia, pasobra nos ekonomia na e momento aki ta stens unamente. Riba turismo, nos lo hasié mas amplio. Nos tin ku atendé ku pobresa. 31% di nos hendenan ta biba bou di armoedegrens, algu hopi erg. Anto huntu kuné tambe nos tin ku atendé ku e aspekto di salubridat. Esei ta kuater nan a bisa, kuminsá ku otronan no por tackle e problema aki. Ta p'esei awor aki tur hende ta realisando ku esaki ta e team ku tin ku bai resolvé e problema. Anto ta p'esei nos ta bigana ku viktoria abrumador. Boso a pidi diesdos òf mas. Ki esaki ta nifiká awor? Boso ta goberná boso so? Bon, asina ta demokrasia. Nos hopi hende ta reklamá yu ke hopi kos, mi no bisa ku e kens, hopi hende ta reklamá hopi kos, pero nan tin ku realisá si ku ta e pueblo ei ta disidí ken ta gana. Anto e pueblo ei nos ta sintié kaba henter e kuater añanan aki ku nan ta bin duna nos e mayoria pa nos por traha manera mester traha. For di Barber Kòrsou, ami ta Marco Espinosa huntu ku Theodor de Jong pa 24 ora dot com. Sea ta na Aruba, Kòrsou, Boneiru, elekshon ta nos.